Han kilde şagam Köktüm jas kızgın derim yende sagam Ala tav askar ala bavrayınday Yelemme hayrar aşık ken kuşagam Derbiden sagalışın jazgı baktay Tuvaydı ömür şirkin argamaktay Armanı ola göçten aman atın Jetkisi kereşekke nargı atpay İyi çıktı. Ümnan ağırındır. Oy, Kadırjan, ben de sağandan alın. Kuştuk prilajene var mı? Kanday? Ya, koşu ruvalsan var mı? Bükün ağıldın kız sende olar. Ya, koşu? Suretin salasın, figuram. Erkes mıxan bolı. Keçi, yum. Kaysın da jeter? Kalaysın, Kaysar? Kaysar. Jeter şatırasın. Şarayt. Анара, сен шатырасың. Айман, сен шатырш. Бетіме қараған ұялып отырсың ба? Неше ұялым керек? Басқа жігіт алыпсың. А, содан? Әлі айтшы. Екеуміздің арамызда сонда бәрі бітті ме? Қайсар, сен өзің емес болсын барлығын бастаған. Сен осының бәрін ерегісіп жасапсың ба әлде шынымен де басқа жігіт табамын? Қайсар, тұршы, Әлия! Жібер! Жібер, Қайсар! Әлия, онда мен де өзіме басқа жігіт табамын. Ей! Ашыңдар! Проблемаларыңды далада шешіңдер! Қайсар, Әлия, директор келе жатыр, ашыңдар! Тұршы, дасаңдаршы енді сөйлесіп алсын! Қайсар, жібер! Жібер, Есташам! Қайсар, қане, аш есікті! Ей, не сұмдық мұны? А? Отырыңдар ғана тез-тез. Тез. Мақпал келін, солай шешкен екен ғой. Немерелерімді уайымдаймын. Қандай адамға жолықты. Ол ертең балдарға қалай қарайды. Ел ішінде әртүрлі әңгімені естіп жүреміз ғой. Өгей баласын өз баласынан артық көріп, мәбелеп, өсіріп жататындар да бар ғой. Арып жаным мен сөйлескен. Көңіл күй онша емес. Көңілі күпті секілді. Келін де қызық. Әлихан, сіздің қолыңызға ақ беретін жөні бар ғой. Әй, бірақ, қазіргі жастар өз білгенімен жүреді ғой.
Аяқ астынан үйге қонақтар келіп қалып, менің жоқтығымды білдіртпегеніңе рахмет, Индира. Айтпасам, директорды білесің ғой. Жолымнан қалды ғой дейсің ба? Тапсырмаларым бердім, үш отырды балаларым. Марат хабарласты ма? Иә, хабарласты. Жұмыстан ғай болмай жатыр деді ғой. Қалада кім жұмыстайын деп күтіп отыр дейсің, Назым? Соны айтып еді, қоймай кетті ғой өзі. Кім біледі? Қала ғой. Бір жұмыстың шеті шығып қалар. Ай, білмеймін ол. Ауылда жүре берсе деп едік, атам да соны қалап отыр. Қалада жұмыс табылған өзіне білесің ғой біздің Маратты. Мына жақта жанымыз тыныштау отыра алмаймыз ау. Алдында әбен аға кіріп шыққан екен. Жұмыс жоқ депті ғой. Ай, иә. Бар болса береді ғой. Ыңғай келмей тұрғанда. Ер адам үйде жата берсе де мазасы кетеді екен. Не болса да сол жұмысқа орналастырсақ дұрыс болар еді. Иә. Yeah. Қазір тегі не бар дейсің, Назым? Бір жылқысын мен ақ берейін деп отыр ғой әкем. Күйеу баласынан аяйды ғой дейсің ба? Дұрыс болар еді, жұмысқа орналасып кетсе. Аружан. Аружан, аш деймін. Аружан, аш дес. Аружан, аш деймін. Қызым, не өнер шығарып жүрсің? Не тәрбие бұл, жұрттың алдында қыңыр мінез көрсетіп? Аружан, саған өзі соңғы кезде не болып жүр? Айтсаш? Мам, егер де сіз мен үшін Санжардан ұялсаңыз, онда мен ауылға кетейін, атамның үйіне. Жарай ма? Не? Қалада көлік жүргізбеген екенсіз. Сосын қалалық прописка қажет болады. Кешіресіз, біз сізді жұмысқа ала алмаймыз. Сау болыңыз. Сау болғанда тұра тұрмыз. Өздеріңіз такси жүргізушілерін жұмысқа қабылдаймыз деп жарнама беріпсіздер. Ол жерде прописка, мұрапис жайлы ештеңе жазылмаған ғой. Бауырым,
Bu yerde kattay kalıp söylüyor olmayıp, bu ofis. Ofis olsa kaytayın. Onda jarnamağa jazıpkoyuzlar. Propiska gerek, kalada kölk jürgüzgen bolu gerek de. Biz jeke kampaniyamız, arız şağımdar kabıldanbaydı. Bu kabıldamasan kabıldamaya koy. Kalağa jügüredi aytıyor. Ağıldarında jüri bilmeyim mi? Aytıyor bitmeyen kağız bastılı. Anausuna da çöt ötküzesin, anausuna da çöt ötküzesin. Ay koyam koy deyim osuşumuz da. Eş kimden kinağı men jürgen joksun? Özümden kalağan jumısın. Jürt oylaydı. Äkim bolsa bol, rahat ömür sürüp jatırdı. Ya. Bir aylık men jürmün desim, kazır eş kim semeydi. Ya. Sonday bir köz karas kalıptasıp ötken koy. Orazbay'ın balası sıyakta şarvaşılığında aşıp, malımda bağıp jatam o deyim. Ay bırak, onu bastau için de akşa gerek. Her jumısının özünün kıyımdığa, kızıga katar jüredi o. Öz basım, akimdikten kızık gördüm deyip aytalmayım. Anau, Бердіғұл атаның баласы саған жұмыс сұрап барған дей ме? Марат па? Жұғымсыз да бола. Жұмыс табылады ғой. Бірақ абырой әкелетін бала емес. Берген машинаны аударып тастады. Жатыр әнін қирап. Енді бұлай жалпы бөтен адамдар емес қой. Қолынан келіп тұрса көмектесе сал. Мына Арқабек жездең де бір қуанып қалады. Ей, сол күйеу баласын адам қылам деп шаршады ғой ол кісі. Былай жұмыс тауып берсе, бір жыл қысым берем деген бе? Шай ішіп. Назым, сен не айтып отырсың? Мен не айтып отырмын? Сен не айтып отырғаның білесің бе? А? Сұмдығы. Басқа-басқа мына сөз сен не істейін деп ойламаппын. Енді әбен, жай әңгіме ғой. Бұл жай әңгіме емес. Сен маған жұмысқа тұрғызды. Анау нені ал деп отырсың ғой, а? Жоқ, мен ондай ақым емеспін. Назым, мен саған баяғыда айтқан. Менің жұмысыма кірісуші болма деп, ағайын туыстың мәселесін менің қызметіме араластырушы болма деп айттым ба саған? Я, айттың. Енді қазір осындай бірдеңені естейтін болайын. Менен жақсылық күтпе. Енді мен жай айттым ғой. Томатный сок алу керек. Кобра бар.
майонез алу керек. Осы соевый соус ауылда өтпейді почему-то. Дөкейдің қатыны? Әй, қойшы. Қалайсың? Не болды, Назым? Ләйлә, мен әлі жаспын ғой, а? Я? Қалай өлесің? Екінші рет күйеуге тисем. Сен үш бұзауыңмен кім алып? Түш. Сен жұбатама десем. Не болды? Тағы әбен ұрысты ма? Я. Күйеуің ұрсыса, келіп жылап алатын әпкең бар. Бізде ол да жоқ. Кел, отыр, айт. Машина жудырайын деп пеңіз? Аха, жоқ. Жұмыс іздеп жүрген ғой. Бос орын бар ма? А, жоқ. Ауысып істесекші. Түсінбедің. Жоқ. Жақсы шығар. Елде жоқ, қандай әкім екені соншама. Ту жұрттың әкім, әкім, біздің әкім. Сәкім? Не ол сәкім? Деп білмеймін. Енді мен оғаншы, ана жылғыны міндетті түрде ал. Әкеп байла, сой, жарты ақшасын ана үйге жиһаз алайық, жарты ақшасын қыздарға жұмсайық деп жатқан жоқ мұғой? Жай ғана айттым ғой мен. Болдың ба? Иә. Yeah. Ендеше мен тыңда. Сен қыз үйтіп еркелей берме. Әбен сені ұрды ма, соқты ма? Жоқ. Не ол? Байыңның бір сөзін көтере алмай. Отырмыз ғой міне. Ұрыспақ түгіл ұрса да көнейін деп. Жоқ қой, жоқ. Мынаны ал. Қыздарыңмен жабылып мант істеп, күйеуіңнің бабын жаса. Әпке, енді саған айтпағанда кімге айтамын? Айтсаң тыңдадық қой енді. Бар, бар. А, Назым. Ау? Мынаны ал. Бұл не? Соевый соус. Бұны не істеймін? Мантыңа қосасың. Мынау іске болады. А-а. Рахмет, әпке. Жақсы. Бар, бар. Енді соевый соус алмаспын. Жүрегімнен бір орын бер, бір орын бер бос болса. Мекендейін сол орынды тағдыр бізді қосқаны жар. Жүрегімнен дақ қоясың. Қалайсың бауырым? Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Жұмыс қалай? Жақсы, шүкір, брат. Айлық туалық тұл бере ме? Иә. Қанша? Жетеді өзімізге. Жұмыс қалмайды? А, жоқ. Жарайды, жақсы. Сау болыңыз. Менен жұмыс сұрап тұрғаныңыз. Қуады осы елде.
Жүрегіңнен бір орын бер, бір орын бер, бос болса мекендейін сол орынды. Қаласы құрсын. Мынаны мантыға қоссаң бар ғой, күшті екен. Әбен? Сен маған ренжіген жоқсың ғой, ә? Жоқ. Білесің ғой, мен сен жұмысыңа араласпаймын ғой. Анау Индира ғой. Арқабек жезем жылқым дайын деген бе? Иә. Бір қара тор биесі бар екен ғой. Иә. Тор биесі бар. Ірі жылқы. Шай іш. Тақ салайын ба? Назым, айттым ғой мен саған баяғыда. Мантыс дегенде сұрамай, сала бер, сала бер деп. Келеріңді ертерек айтып қоймайсың ба? Жақсылап күтіп алатын едім ғой. Ей жоқ. Түсінемін ғой, қаланың адамысыңдар. Сен сол жұмыстан қалдырмайын деп. Қалалық боп кеткенім шамалы. Өзің көріп тұрғандай шалдамалы пәтер. Жұмысты ыңғайына, айлығына қарай ауыстыра береміз. Қойшы бақа. Қалаға келгендердің барлығы солай бастайды ғой. Бәрібірден болып кетпейді. Өзімде сол қаланы бір көріп кетейін деп келдім. Жайлы болып жатса, неге көшпеске? Иә, қала жағып бірден көтеріліп кеткендер бар. Қос-қосынан машина, үй алғандар да бар. Қойш? Иә, досым. Біз сияқты ақырын-ақырын жүргендер де бар. Маған сол сен сияқты ақырын-ақырын бастап алсам жетеді. Міне, тамақта дайын болды. Ал, астан ал. Білмеймін бұл қызға не болып жүрген. Мүмкін үйренісіп кетуі қиын болып жатқан шығар, а? Санжар, сен тек ренжімеш. Бәрі жақсы жаным. Аружан қазір өтпелі жастауы. Кейбір еркеліктеріне кешірмен қарағанымыз дұрыс. Түсінгеніңе рахмет. Содан зилді аударып тастағансың ғой. Аташқының атын өлтірдім. Сон тағы бірдеңе орынбай тұрғанда қалаға кетейін дедім ғой. Сонда кәдімгі қайнатаң мылтықпен қуалады ма не? Кәдімгідей тарс-тарс атқандым. Тиік құсап қашқансың ғой. Ай, Мара. Кімсің ғой сен? Қалай дейтін еді? Кадр. Кадр. Марат келгенің қандай жақсы болды. Сенімен әңгімелесіп, кластасың бір жасап қалды.
Bizim Mara hangmen soya de? Aytpa. Kiş. Hazır. Marat, kanday jumus istedip jürsün? Imansu kölük jağın qaylı go. Bırak halde izdestiru kerek bolup tur. Sen asıkpa izde. Bizim üyde jata ber. Üy tar bolgan men köngülüñiz ken go. Şarema? Bakcan. Au. Ber kelish. Kazır. Ne boldu? Hazeyka zvandadı. Üydün akşasını tölemeseñdir, kvarteranı bosatıñdar dep jatır. Endi aylıqtı keşiktirip jatır. Bir iki gün kütse bolat şar. Aldın qayta da keşiktirdiñdir dep ursıp jaña. Oy, o kisi de özinçe bo. Bapti beremiz akşasın. Özün söylesesin mi? Ya. Özüm şişim. Kir Marat'tan yat boldu. Şeş. Ay. Kazir baybişem şahslap turup koyu kürengip şay hazırlayıp ekimiz asıkpay tanga deyin hängme dükken kurayık. Bol. Jarey ma? Aslan al dostum. Ye. Jesen şımarat. İyiden toyup çıkan burası. Koy. Jeşe. Al da ne jañalık bolup otur basqa? Jañalık. Шығып кетесің бе? Я, үйдің артында тұр. Аха жақсы. Неге шақырдың? Әлі үйде ме? Мен сенімен жүрген шығар десем. Сонда сом телефон алмайды ғой. Білмеймін қайда кеткенін. Жаңа сәнденіп шығып кеткен. А, жақсы. Бара бер. Басқа ештеңе айтпайсың ба? А. Алах. Рахмет. Емес бөтен ай осылай қыл деп ән салсам шоу айтыстың сән еді таныс демес талантты бағалайтын хабарымның арнасы сен ғанасың ай хаяха әр қазақ толық адам болам десе абайды толығымен оқу керек ай жас келіп жатыр айыпқа бұйырмайсыздар сыйлықтың кереметі осы болып тұр деп сен ұтқыр жауап бердің не боп кеткен жездемнің інілері ай іздеу керек болды ғой басқа қызды ай Bir kazak bir kazakka tıs kayramay, namısın kayray versin birbirinin ayı. Aytısta, Jeksenbi, 19.00'de Xabar Arnasında.